A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puja kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana dengan izin dan qudrat Allah Ba'uro yang mulianya pun gedanya mantau kita bersama-sama ke tempat yang mulianya. Tujuan tidak lain yang pertama belajar dalam rangka mencari ilmu Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, acara baca surah Yasin yang rutinitas kita laksanakan di Pulau Jumat Sabit. Kemudian salawat dan salam kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian kepada sahabat beliau sekalian dan doa bersama kepada ahli ulama, baik ulama mutaqaddimin ataupun ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang mu'tabar dalam pandangan Allah, di mana para ulama merupakan penunjuk arah bagi kitanya untuk tadu'ah yang betul dan yang salah, untuk tadu'ah yang hak kitanya dan yang bukan hak kitanya. Ini berbandung karena najasa para ulama. Mungkin penghormatan dan tuan kepada gedaya-gedaya Bandung, orang syekh tuan yang karena tempat yang mulianya, terakhir Allah Subhanahu wa taala kitanya Ba'uro yang mulianya sebagaimana rame duduk dalam tempat yang mulianya sehingga di urut akhirat begitu tempat di Allah kena Bandung dalam surga Allah belaginya rame cid. Amin ya rabbal alamin. Jadi Ba'uro yang mulianya, kita sambung pembahasan yang kita bahas pada Jumat yang kau ikut. Mulanya pembahasan mengenai hal-hal yang membatalkan wudu tadi. Kemudian Ba'uro yang mulianya kita bahas tentang larangan-larangan bagi orang yang hendak sembahyang. Segala dalam pembahasan sembahyang kita bahasnya ini juga. Bismillahirrahmanirrahim. Larangan-larangan bagi orang yang tiada air sembahyang itu ada 4 perkara. Nah, kedua perkara yang dilarang bagi gedanya bila gedanya hana sembahyang, dalam artian berhadas kecil lah. Tahu yang pertama sembahyang. Sembahyang lagi biasa, gelarang bagi gedanya untuk sembahyang bila hana sembahyang. Pada masa gelarang laginya rupa bila mungkin nak sembahyang tapi hana dajak sembahyang. Nak kula hinan hana dajak sembahyang untuk sembahyang, hanjit laksanakan sembahyang. Dan laksanakan cid dikira ulo-ulo. Tetapi bila bak tempat yang memang hanai, bak tempat hanai kemudian hana tanah untuk tayamu, yang tetap wajib sembahyang walaupun hanai sembahyang. Bahkan yang merupakan salah satu jalan bagi tanya untuk patuh perintah Allah dengan tak sembahyang hormat wajib. Karena berarti yang pertama bila gedanya hana sembahyang hanjut laksanakan sembahyang. Bagi orang yang na di sekeliling orang yang untuk jadi sembahyang. Adapun bagi orang yang hana di sekeliling orang yang bagi contoh pada dalam kapal, dalam pesawat, wahana jalan tayamum bihana, tanah bihana geba karena biba le urung pesawat. Yang kiban cara, yang watedro jadwal sembahyang wajib bagi orangnya untuk melaksanakan sembahyang. Ya, yang pertama. Yang pertama, larangan bagi orang yang hana sembahyang. Yang pertama adalah sembahyang hanjut. Yang kedua, menyentuh Al-Quran. Mat Al-Quran bagi orang yang hana sembahyang harum. Mat. Termasuk dalam Al-Quran itu tulisan-tulisan bak lembaran Quran. Tulisan yang tertulis bak kertas-kertas biasa dengan ni tulis Al-Quran. Ini hanya cerita. Ya nak? Berarti timbul pertanyaan tengku menyo kitab tafsir kibat. Yang kitab tafsir bila tafsir lebih le daripada
huruf Al-Quran, maka jid bagi danya tamat bila hanai sembahyang. Kitab tafsir. Adapun kitab terjemahan, lagi dengan pegang orang. Beda tafsir dengan terjemahan. Tafsir yang dimaksud dalam kitab, tafsir yang geplok makna Quran. Geplok makna Quran. Lagi contoh Ar-Rahman, tu makna Ar-Rahman geplok di sini. Yang tafsir yang dimaksud. Adapun terjemahan Al-Quran, nya setupu ilmu lenduan yang termasuk dalam Al-Quran. Mufahdi kon tafsir. Jadi bila sidra urang hanai sembahyang, tetap harum bagi urangnya untuk mat terjemahan Al-Quran. Karena yang dimaksud dengan tafsir di sini adalah geplok makna Quran per kalimat geplok. Maka tafsir-tafsir yang biasa dipakai di daerah-daerah yang geplok makna Quran nyan na dua nya. Yang pertama, bila le huruf tafsir daripada Al-Quran jidmat. Bila ada sembahyang. Tetapi bila le cid huruf Al-Quran tafsirnya cuma memandang tafsir dengan huruf Al-Quran, le huruf Al-Quran tetap anjir man. Adapun terjemahan di sini setubuh ilmu luar yang termasuk dalam Al-Quran, menyamanan harum mat bagi gedanya yang hanai sembahyang untuk mat terjemahan. Ya. Kemudian yang kedua tawaf yang terlaksanakan ketika gedanya melaksanakan umrah ataupun melaksanakan haji. Tawaf. Yang hanai terlaksanakan bila hanai sembahyang. Yang keempat, menanggung Al-Quran. Beda menyentuh dengan menanggung. Menanggung tabah bisa jadi menanggung. Yang menanggung. Sedangkan menyentuhnya Al-Quran tamat. Nanya lanjut. Menanggung lebih-lebih dalam lanjut sebenarnya. Cuman mengenai Al-Quran yang dalam tas tu, kon tanggung je. Yang bila tujuan kedaya tujuan Al-Quran lanjut je. Tetapi tujuan katanya ketika ada Al-Quran dalam tas cuma sekelas batas yang je. Jadi di beberapa perkara yang gelarang bagi urang yang hendak sembahyang untuk melaksanakan perkara tersebut. Yang pertama sembahyang, yang kedua memegang Al-Quran dan menanggungnya, yang ketiga tawaf, dan yang keempat menanggung Al-Quran. Cuman lawetnya nak tahu anak-anak min yang kamu main ketika belajar gemat Al-Quran tanpa sembahyang. Kaib nak gonya. Anak min ketika jabut baru mau bertanya kadang-kadang dicu Al-Quran sembahyang tak. Yang kiban kedudukan di pun harum ada anak min lagi nyarupa. Anak-anak yang sudah memain, dia anak yang sudah main golong balik ajinya. Umur 7 tahun waktu paling kurang. 7 tahun ada, berarti 15 tahun baru punya anak agam atau 10 tahun baru yang golong balik dia pegang. Anak-anak yang sudah mau main yang sedang berhadas, dia hendak wudu. Walaupun itu hadas besar, tidak dilarang baginya membawa mushaf untuk belajar, membaca dan memindahkan serta membawa kepada gurunya. Jadi untuk anak mid yang kamu main, ingat anak mid dua macam. Anak mid yang kamu main dan anak mid yang kamu main. Biasa anak mid yang kamu mainnya umur 7 tahun ada. Umur 7 tahun ada. Maka di sini dipegang bila anak mid yang kamu main ketika di mat Al-Quran dalam keadaan menghadas, baik hadasnya ada subut ataupun hadas haraya, maka hana harum. Baik cuma sekedar di mat ataupun di matnya di babak kurai. Ada kena tanya ketika ada purna anak mi tayujak sedorau ke dari tempat duk baca Al-Quran di bawah tempat kedanya. Sedangkan anaknya hana bagi sembahyang, tetap hana harum bagi anak yang lagi rupa untuk mat di tempat mat Quran tersebut. Fakon alasan karena dalam kitab menang ketentuan kitab. Yang anak yang kamu main. Berarti
andaikan na anu katanya ruh gemat Al-Quran dalam keadaan hana isembahyang tetap keharum hana. Cuma ada baik bagi kita selaku orang tua, andaikan na anu katanya kamu main bila ingin mat Al-Quran maka paling kurang ucap sembahyang. Nah, yang bukan hal yang perlu kena peruno ba anu katanya. Yang anu yang kamu main anu yang kamu main. Kemudian na anu sabah tu yang hana mumaid. Anu yang hana mumaid ibarat. Untuk anu yang hana mumaid, nyan harum bagi kitanya selaku urang tuha jak pula Quran ba anu yang langsung. Anu hana mumaid tau, anu hai doa beda ada yang betul yang yang salah. Hai doa tu Quran bukan di nyana. Haram hukumnya membiarkan anak-anak yang belum memain untuk bermain-main dengan Al-Quran. Bahkan sebab khawatir akan menyia-nyiakan Quran. Jadi bila anak yang gohlah memain, dalam artian bisa jadi umur 7 tahun baru ya. Nyan hanjit bagi daya selaku urung Tuhan tajuk Al-Quran langsung bagi. Hanjit dah biarkan lagi nyan harum. Bahkan karena kebiasaan anak mit menye Al-Quran langsung tajuk ba anaknya nyan bicomal oiti. Gara-gara lagi rupa membawaki kepada rut martabat Al-Quran. Dikira menyia-nyiakan. Kalaupun kita yang ingin dah puruno anu yang kohla mumayat umur 5 tahun, umur 6 tahun, umur 10 tahun, cara ji ta jaga le diri kita nyo. Al-Quran tak jaga lagi dia, tamat lagi dia, baik tak pelih langsung pada diri anu. Karena menyata pelih pada diri anu, lagi cerita ada pegah mana? Ijo Al-Quran disumpong-tumpong, ada Al-Quran, tapi menyona pengawasan katanya, kau tidak ke bila nak sudi datam, bila nak sudi sumpong, baik dah ke kau jadi yang harum di sini adalah membiarkan secara 100% kepada anu yang golong memain. Baik anu idam ataupun anu agam anu pandang. Atas nama anu yang memain hanjut juk Quran 100% kepada anunya. Dalam artian anunya nyamat kendali hanjut. Tetapi bila kita ingin tajarkan anu yang golong memain tentang Al-Quran, maka jalani adalah ngon diri ta'awasi lek katanya urung Tuhan. Sebab dengku hanjut tajuk langsung pada anu, alasan pertama takut gara-gara hana terjaga tajuk 100% kepada anu menyia-nyiakan Al-Quran, diti Al-Quran digidam-gidam. Jadi gara-gara lagi rupa membawaki kepada rut martabat Al-Quran. Yang pada diri anumin. Yang mana diri mat Al-Quran na level kedudukan. Yang pertama urung Tuhan harum mat Al-Quran bila anak sembahyang. Yang kedua anak yang memain. Anak yang memain digolong balik. Untuk mat Al-Quran terhadap anaknya tetap hana harum. Hana harum untuk memindahkan hana harum cuman selaku urung Tuhan sunat bagi urung Tuhan tersebut untuk perintah anaknya untuk cuai sembahyang. Yang kedua kedudukan anak yang memain, anak yang hana memain, anak yang dalam umur 6 tahun atau 7 tahun, umur 7 tahun baru lagi. Yang cara di untuk mat Al-Quran pada anaknya mesti awasi le urung Tuhan. Bejuk Quran 100% kepada anak, bahkan ditakutkan karena bila tajuk Quran 100% kepada anak tanpa pengawasan urung Tuhan, maka ditakutkan akan menyia-nyiakan Quran. Ruh dititi Al-Quran itu. Ruh digidam-gidam Al-Quran, wab gara-gara hana mengerti anak tentang kitab suci. Hai itu pun Quran ini fikir Quran ini bukan lagi buku biasa. Padahal Qurannya persis bagaikan bagi kitanya yang mengerti tentang menyamu, tanya mengerti nyan harga mahal. Tajuk tajuk bahan umur putun. Kira-kira nyan nak dianggap han yang dianggap dia ini adalah badai
Jadi ngon mehnya di gelawau urang. Ijak meh di gelawau urang. Gadah meh biasa bana mi tapi punya gadah meh badannya maka terasa kehilangan. Menantu menyebab tanya martabat Al-Quran yang cukup mulia, tapi ba'an minyan hai doa dumna martabat Al-Quran, sehingga bila tajuk 100% kepada anak membawaki anaknya menyia-nyiakan Al-Quran. Kemudian haram menulis Al-Quran dengan bahasa selain Arab. Haram bagi tanya untuk tulis Al-Quran dengan bahasa selain Arab. Haram. Dah